الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру кин нилъеда бичӀчӀилеб абулел нилъер дарсаздасан, Гъазвату Затир-РикъагӀ абулеб гъазаваталдасан нилъеца русулел пайдабазул бицулаго. Нилъеца бицулаго таралдасан ккола Абу Муса ал-АшгӀарияс, радияллагьу гӀангьуяс, жинца бици гьеб гъазаваталъул рагъалда жодода бихьараб захӀмалъиялдасан. Цинги жиндие гьеб жинца бицун араб жо бицизе рихиги, ай бокьунгутӀи жодода бихьараб захӀмалъи жодоца загьир гьабизе. Ва нилъ чӀун рукӀаралдасан ккола кин нилъеда гьеб бакӀ бичӀчӀилеб абун. Нилъеда лъазе ккола тӀоцебесеб дагӀват, халкъалъухъе дин щвезаби, жиб гьечӀеблъи цохӀо бечедазда хасаб мискиназда гьечӀого, яги мискиназда хасаб бечедазда гьечӀого, гьеб букӀи киназдаго тӀад бугеб ответственность, масъулият. Жакъасеб къуялъ бугеб мекъияб бичӀчӀиялдасан ккола рижалу дин аби, ай гӀарабаз абулеб къагӀида, диниял чи аби, ай цогидал диниялго гуреб гӀадинан. Мисалалъе босани, цуяс абула, гьевилаха динияв чи вугин абун. Ай гъолъул гӀакса бичӀчӀизе рес бегьула, ай дун динияв гьечӀо абураб магӀна. Нилъеда лъазе ккола дин кинасдаго тӀад гьабураб букӀи. Таклиф гьеб Аллагьас тӀад лъураб букӀи, гӀакълу-лъай бугев балугъавщинав чиясдаги, балугъай чӀужугӀаданалдаги. Гьелъ диналда жаниб рижалу дин, диниял чи абун букӀуларо, киналго бусурбаби диниял ккола. МагӀна кколаро гьав бусурбанасда как базе тӀадаб, гьав цуясда тӀадаб гьечӀо, гьав бусурбанасда кӀал кквезе тӀадаб, гьав цуясда гьечӀо аби. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нилъеда бихьизабулеб бу жал рекӀулел рукӀиялъ вараниялда, цуяв рекӀун рещтӀун, цугидав рекӀун рещтӀун, гьелъ хӀакъикъаталда жал ресалда гьечӀел рукӀи асхӀабзаби. Хал гьабидал, жодоца дагӀват тӀибитӀизабуна дуниялалъул рукъуб ресги букӀун гуро бугеб. Рес бугев ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, буцӀцӀи кьуниги, Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, буцӀцӀи кьуниги, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, буцӀцӀи кьуниги, гъазватул гӀусраялдаги гьабго жо букӀараб бу асхӀабзабазул цо вараниялда хису-хисун лъабгояв рекӀи ва киназулго хӀатӀил малъал рахъун рукӀиги. ХӀакъикъаталда жодоца халкъалъухъе дин щвезабуна ресги гьечӀого, жакъа нилъе ресал руго, амма гьиммат гьечӀо дозул гӀадинасеб. Аллагьас Къуръаналда жаниб абулелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الرسل، ле русулал, بلغ ما أنزل إليك، ай нужехъе рещтӀараб жо, цинги нужеца щвезабейин абун. يا أيها الرسل بلغ ما أنزل إليك، нужехъе рещтӀараб жо нужеца щвезабейин абун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ирс кинасего бокьулеблъи щвезе. ва ирсалдасан тӀалаб гьабулевлъи, нилъеца дозул тӀабигӀат ккве ва гьезул тӀабигӀаталдасан кквеги халкъалъухъе дин щвезаби. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда рехсулеб ккола: «Баллигъу гӀанни валав аятан», цо аят бугониги, рагӀарас рагӀичӀесухъе щвезабейин абун, имам АхӀмадица, гьединго ал-Имамул Бухарияс бицулелда релълъун. ХӀижжатул вадагӀалда 10-абилеб гьижрияб суналъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, киназдаго цебе жинца гьабураб хутӀбаялдасан ккола. Ва гьеб хутӀба ккола халатаб хутӀба, иншааллагь, хьул бу нилъ гьелде щвелин абун. Ва гьеб хутӀбаялда рехсулелдасан ккола: «Ала лиюбаллигъи шагьиду ал-гъаиба», ле, гӀадамалила, нужеца гьаб жинца бицулеб рагӀарас рагӀичӀесухъе щвезабейила, рикӀкӀад вугесухъе щвезабе, фарубба мубаллагъин, чанги жиндихъе щулев вукӀизе рес бегьулила, авгӀа минас самигӀи, ай, рагӀарасдасаги цӀикӀкӀун бичӀчӀулевлъун, ал-Имаму ШафигӀи гьавурав киниги цӀикӀкӀун бичӀчӀулевлъун, ал-Имаму Малик гьавурав киниги, Абу ХӀанифа имам, гьединго ал-Имаму АхӀмад, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, киналго гьел гьарурал киниги цӀикӀкӀун бичӀчӀулеллъун. Гьел хӀакъикъаталда жодоца гьеб щвезеги абуна, щвезабун гуреб анани, нилъ жакъа бусурбаналлъун нилъеда ратизеги букӀичӀо. Ва жодоца гьеб ответственность, масъулият щеха барччараб, щегурелъидал, жододалъан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодода тӀад лъе гьеб хӀижжатул вадагӀалъул къуялъ, гьеб кколаан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъизе цебе заман. Ва гьелъ жал лъугьана жодоца халкъ исламалде ахӀизе, Къуръаналъ бихьизабураб куцалъ, Сурату НахӀлалъул 125-абилеб аяталда: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. УдгӀу ила сабили раббика бил хӀикмати вал мавгӀизатил хӀасана», – абун. Дуца Аллагьасул нухалде, ай диналде гӀадамал ахӀейила хӀикматалдалъун, ай Къуръаналдалъун. ХӀакъикъаталда Къуръан гьеб ккола кинаниги хӀикмалъалаби жинца жаниб ккураб жо. Букьараб гӀелмияб, цинги предметалъул рахъ бусе, экономикаялъул рахъ бусаниги дуниялалда хурхараб, гьединго географиялъул рахъ бусаниги, медицинаялъул рахъ бусаниги, астрономиялъул рахъ бусаниги, кинаб рахъ бусаниги, кинабго хӀикмат Къуръаналда жаниб батула. Гьелъ нилъги гӀажаиблъизарун рукӀула нилъеда Къуръан лъалареб заманаялъ, Галилео Галилейца абун нагӀула пуланаб жо Къуръаналда жаниб, Галилейги Галилейил умумулги рахъизан Къуръаналда жаниб гъобги хъван букӀун бугеб хӀалалъ. Фуланас абун нагӀула, фуланас абун рагӀулин абун. Гъолъ магӀна кьулеб бу нилъ бусурбабазул наслаби нилъ рукӀи, гъол нилъеца рицулел бусурбанал гурел гӀадамал гьаризегӀан, чанго нус-нус гьанаба цебе нилъехъе рещтӀараб, цинги Къуръан нилъеда лъаларелъун, гьелъ кьула магӀна гьеб нилъеда гьеб лъангутӀи. ГӀемерисеб Къуръан киб хӀалтӀизабулев чи хвараб бакӀалд? ГӀарабазул къагӀида ккола гьадинасеб, букьараб гӀараб улкаялда цо рокъоса къватӀибе рагӀун Къуръан цӀалулеб рагӀанани, киназдаго лъала гьеб бакӀалда чи хун вукӀи, ай чӀагоязухъе рещтӀараб Къуръан сверизавун буго хваразе, гурищха, хваразе сверизавун буго. Гьелъ нилъерги жакъасеб къуя Къуръан цӀализе нугьу хварасде, къулгьуялда Къуръан, цогидаб бакӀалда Къуръан, ай чӀагояз пайда бусизе ккола Къуръаналдасан цӀикӀкӀун хвараз бусулелдасаги. Гьеб бу жакъасеб къуялъ бусурбаби гъафуллъун ругеб жоялдасан. Гьелъ Аллагьасул каламалде халкъ ахӀела хӀикматалдалъун, Къуръаналдалъун. Гьелъ Къуръанги хӀадисги чиясда лъачӀуни гьев чиясул красноречие, гьединго балагъа гӀарабаз абухъе гьеб букӀуларо. Гьел Къуръан ккола бищунго тӀадегӀанаб красноречиялда бугеб жо, методикаялда бугеб жо. Ниж церегӀанго лъаралъиялда ругел заманаялъ гъве мадрасалде ва мадрасалде вачӀун вугоан школалдаса учитель. Неца абуна гьас гьаниб кьулеб дарс щибин абун. Нижеда абуна цинги аскӀор рукӀараз досила методика кьулин абун. Диего кеп щвана. Методика кьулин абидал, бищунго кӀудияб методика киб бугеб? Къуръаналда жаниб бу. Къуръаналда жаниб бу методика. Жакъа инсанас малъиги кин кӀалъалеб абун, Аллагьас малъиги кин кӀалъалеб абун цо букӀули, кидавцин букӀуларо. Мисалалъе бусани, неца цо товар бусулеб бу букьараб гьаниб тукадас. Гъоб товар бусун хадуб, мадугьалас дида гъоб малъиги кин гъоб хӀалтӀизабулеб абун, гъоб товар гьабураб заводалъул инструктор вачӀун, гъоб инструкторас малъиги цо букӀулиле, кидавцин букӀулар. Диего кеп щвана, машаллагьилан ккана, Къуръанги лъазабичӀого, Къуръаналда жаниб бугеб методикаги лъазабичӀого, нилъехъе фулана вачӀун вугин методика малъизе. Гурищха? ТӀуцебесеб Къуръаналда жанибго щиб бугеб? Алиф, лам, мим, заликал китабу. Алиф, лам, мим, заликал китабу, ай доб тӀехь щел абичӀеб, гьазал китаб, гьаб тӀехьин абун, гьаб Къуръанин щел абичӀеб, заликал китабу, доб тӀехь бугила кӀуду гьабун, инсан жинца гӀажиз гьавулев. Гурищха? Инсанасул цинги лъай жинда нахъ гӀунтӀулареб гъваридаб куцалъ Аллагьас кьун гуруго, гьелъ абунила залика абичӀила, гьаза, гьаб абичӀила. Гьединал хӀикмат лъалаби руго Къуръаналда жанир, вел гурел цуги-цугидал гӀемералу нилъер тема гьаб, гьеб гьечӀулъиялъ нилъ чӀезе кколел ругел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Вал мавгӀизатил хӀасана, гьединго берцинаб куцалъги ахӀела гъол исламалде. МавгӀизатул хӀасана, берцинаб куцалъ исламалде ахӀи чиясул лъугьуларо, букӀине кколеб гӀелмиял шурутӀал тӀурачӀев чиясул. Ще, букьарай чӀужугӀадамалъ кухниялда квен гьабиялда релълъараб буго вагӀзаги. Щайин абунани, дой гӀадамалъул квен тӀагӀамаб лъугьине кканани, долъул кухниялда рукӀине кколел хасал рецептал руго. Дол рецептал гьечӀунани, долда квен тӀагӀамаб гьабизе кӀули? КӀоларо. БукӀула долъул приправабиги ран гьарураб самодельный жо. Амма лъикӀаб кьараяб гьанги рехун гьабураб, зарзар гӀадинаса хинкӀалги данде ругеб квен букӀулиле? БукӀуларо. Жакъа ккола доб приправабазул чурпа, метер ккола сейса чӀалгӀула доб. Гурищха? ЧӀалгӀула доб. ЧӀалгӀичӀого букӀине кканани, жирный букӀине ккола доб. Цинги тату бугеб букӀине ккола, гъодинанго вагӀзаги чиясул букӀине кканани, гъовги вукӀине ккола, гӀелмуялда ат жиндир цо мархӀала арав чи. Лъабго сунат цӀалана, ункъо сунат цӀалана, щуго сунат цӀалана, гьев чиясул дагӀи кидаго вахъуларо. Оратор вахъула гъосул, амма дагӀи вахъуларо. Ще, щегурелъидал 11 суналъни школалда цӀалула физика, химия, алгебра, математикаялъе, геометриялъе, хадур ула институталде цӀализе 11 суналдаса хадуб, 15, 16, 17, 18 сунат цӀалун хадув гурони гъо школалде виччаларо учитель хӀисабала, химиялъул дарс кьезе виччалиле? Виччаларо. Нилъее къварагӀун буго кинабниги дуниял гӀаламго жаниб бачараб, цинги Аллагьасул дин гъов чиясда лъазе лъабго-ункъо суналдасан, дурусу шифагьиятги, мабдал къираатги цӀалун, цо кӀиго гӀарабалъул тӀехьги цӀалун, кӀалъазе лъанин абун гьаниб дубаса барашуркабиги цӀалун гъосул дагӀи вахъулар. ДагӀи вахъизе ккани, дагӀиясул кухня букӀизе ккола кьабун цӀун кьер-кьерал тӀагӀамазул. Гурищха, маян бусун кьезе вукӀизе. Атеист вачӀани, атеистасе кьезе букӀизе. Гьединго материалист вачӀани, материалистасе кьезе букӀине. Гьединго цуги-цугидал вачӀани, дозие кьезе букӀизе. Гурищха, Аллагь маркил теориялъул чи вачӀани, досие кьезе букӀине. Цинги гьеце цугида-цугида чанго батӀияб идеологиялъунго дов данчӀвазе рес бевлеб. Цинги досул кухниялда кинабго букӀине ккола. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо гьаниб. Гьелъ дагӀват, халкъ исламалде ахӀи, гьеб ккола анбияазул вазифа иш, гӀалимзабазул, шайихзабазул, гьебги ккола бецӀлъиялдаса гӀадамал нуралде рахъизари. Букьараб обществалда идеология мекъияб кида цӀикӀкӀулеб, гьадаб обществалда ругел чирхъал сункараб мах. ГӀуламау суруджул азмина, гӀалимзабиин абула заманаялъул чирхъал. ГӀалимзабаз жиндир заманаялъ бичӀчӀиги лъайги гӀадамазе кьулеб бугони, дал чи цугидазда гуккизе кӀоларо. Жиндир заманаялъ гӀадамаз малъулеб бугунани таблица умножения, математиказ гӀадамазда, дол чи базаралде индал хӀисаб гьабиялъул, даран-базаралъул гуккизе кӀули? КӀолар. Гьебго жо ккола диналда жанибги. Нилъеца цо жо чӀобого тараб маха рес гьечӀо доб цугида цӀезабичӀого. Гьелъ молодёжалъе кьезе ккола битӀараб бичӀчӀи, гӀакълуялдаги данде ккараб, накълуялдаги данде ккараб, плюс-минус кӀиябго баян гьабун, гьеб махалъ гъов чи кин-киниги цинги мекъсаги уларо гъов, гуккизеги гъов гуккуларо. Амма нилъеца нилъер молодёжь рехунги тараб заманаялъ, цохӀо рузман къуялъ гьабулеб вагӀзаялда имамзабиги къокълъун чӀараб заманаялъ, до молодёжьги интернеталда жанир ругони, анир раккарун, дуре раккарун катал гӀадинан, рес гьечӀо цинги дол катаз катазул яшав гьабичӀого. ГьечӀеблъидал. Гьелъ нилъеца тарбия кьунгутӀи ккола нилъер молодёжь мекъияб нухалде, мекъияб нухалде, гӀелмуги букӀун, лъайги букӀун, цо чияс цо жо тӀаса бищи иш цо жо буго, амма щибго гӀелмуги цӀаличӀого цо чи гӀалимавлъун гьавизе лъугьи ккола, дов чиясда гӀелму щиб жуйле лъангутӀи. Гьебги нилъеда бичӀчӀизе рекъола. ДагӀваталъул хӀукму щиб кколеб? Гьабги нилъер унтараб суал буго, дагӀваталъул хӀукму. ДагӀваталъул хӀукму гьеб гьечӀо цохӀо гӀалимзабазда тӀадаблъун. ГӀаммаб масъала, гӀаммаб халкъалда лъалеб, ма гӀулима минад-дини биддарура жинда абулеб, букьарав бусурбанчияс инкар ккунани чи куфруялде улев, гьелъие гӀалимчи вукӀине кколаро. Мисалалъе босани, букьарасда лъала бусурбанчияс къуйил щуяб как базе кколеблъи, лъалари? Букьарасда лъала бусурбанчияс гӀузру гьечӀев кӀал кквезе кколеблъи. Букьарасда лъала бусурбанчияс зина гьабизе бегьулареблъи. Букьарасда лъала бусурбанчияс гӀаракъи гьекъезе бегьулареблъи. Гьагъа масъалаялъул кинавго чи гӀалимав вуго. Кинавго чи диплом букӀизе кколеби гьасул, пуланав институт лъугӀарав чи вуго гьав чи, гӀаракъи хӀарамаб букӀи аскӀуруни бегьуларо кьезен. Кинасдаго лъалелъидал гъоб. Гьеб ккола ма гӀулима минад-дини биддарура абун жиб жинда жанибе улеб. Гъодинал масъалабазулъ киналго гӀаммалу дагӀваталъулъ кинасдаго тӀадабги буго. Кинасдаго тӀадабги буго. Дица гуро абизе кколев дов цуясул вацасда, ле, фуланав чи, гьаб анаша бегьуларо абун. Дица гуро абизе кколев дов цуясул вацасда, ле, фуланав чи, гьаб гӀаракъи бегьуларо абун. Дица гуро абизе кколев дов чиясул вацасда, ле, гьеб хас гьаяхълъи жибго те, вац, кама тадину тудану, дуца абухъе дуразеги гьабула абун. Дица гуро абизе кколев дов чиясда, ле, гьев загӀипав чиясда зулму гьабугейин абун, кинасдаго гъов лъалагури, щеха нилъеца гъов абулареб. Щайгурелъидал жив-живасул масалихӀал маслахӀаби рукӀула сверулел, цинги дунявиял ишал, дол дунявиял ишаз виччаларо дов далде. Аллагьасде таваккал гьечӀого досдехун таваккал букӀун. Нагагьлъун дица абунани, дос фуланаб жо кьечӀо тела, дос фуланаб жо гьабичӀо тела. Амма гьасда лъалевани Аллагь разакъ вукӀи, гьас кьечӀунани цугидас кьезе букӀи, Аллагьасде таваккал дос тӀамизе букӀана. Гури бугеб? Аллагьасде таваккал дос тӀамизе букӀана. Гьелъ гӀаммаб халкъалда тӀадабу дагӀват жодода лъалеб жуялъулъ, гӀаммаб куцалъ бусурбабазда жиб лъалеб нилъеца нужее мисаллъун бачараб. Амма лъалареб масъала бугони гӀелмияб, гӀалимзабазда хасаб гьеб масъалаялъулъ, цинги лъицаго гьеб масъала баян гьабичӀунани, баян гьабичӀуни киналниги гӀалимзабазе мунагь буго. Киналниги гӀалимзабазехъ. Гьеб ккола жаназаялъул какил мисалалда, лъицаго бачӀого танани жаназаялъул как киналго мунагьалъукье кколел гурищха? Амма цуяс банани, цугидаздасан таклифги борхулеб, ай, фарлу кифаят цуяс гьабунани, цугидаз гьабизе кколареб. Гьебги нилъеда бичӀчӀизеги лъазе ккола. Гьелъ гъодинал хасал масъалабазулъ ихтисас букӀине ккола, хаслъи букӀине ккола, ай гъолъие рихьизарула гӀадамал тезе ккола гъоб кьез. Нилъер жакъа щиб бугеб? Щулани цо пуланаб данделъел, мавлид букӀа, букӀараб букӀа. Кьула цо суал, ниж кӀалъазегӀан 50 чияс кьула гъолъие жаваб. 50 чияс, бищунго лъаларе ниж ратулаго мажлисалда. Гьеб абуна Хъвартихьуни, нижеда гӀелму малъарав, Хъвартихьуни вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица рахӀимагьуллагьас, Фатавал Хъвартихьуни абун тӀехь жинца хъварав, КӀикӀуниве гъов вачӀидал, цинги 90-е санабаз, дин цинги биччалдаса суал кьедал нижер русулъ, 40 гӀадинасев чи жавабал кьезе лъугьиндал цуниги цӀаларав чиги КӀикӀуни вукӀичӀеб доб заманиялъ, гъос нижеда абуна нужер русулъила дир вас, ниж гъосухъ мутагӀиллъун ругел заманиялъ, 40 гӀалимчи вугоанила, чуял гӀадин кӀалиб жуги бухьун, живин абун, живин абун цеве кӀанцӀизе хӀадурав. Гурищха? Гьеб жакъа нилъелъ бугеб унти. Щуго чи вакӀарун вугунани, цуяв тухтер, цуяв инженер, цуяв цӀаларав, цуяв цинги экономист, медициналда хурхараб цӀехула тухтерасда, экономикалда цинги хурхараб цӀехула экономистасда, цинги фулана-фуланаб гӀилмияб масъала диналда хурхараб бачӀидал кинавго гӀалимчи вахъун ватула. Гурищха? Кинавго гӀалимчи вахъун ватула, цуниги гӀалимчиги гъова гьоркьов гьечӀого. Гьедин жо бегьулар. Нилъеца хӀурмат гьабизе ккола Аллагьас агьлулъун гьарурал чагӀазул. Кинабго жоялъе цо чи агьлулъун Аллагьас гьавуларо, вехьлъиялъе агьлу бу Аллагьас гьабураб, учительлъи мударрислъиялъе агьлу бу Аллагьас гьабураб, медицинаялъе агьлу бу Аллагьас гьабураб, ахуралъе агьлу бу Аллагьас гьабураб, агьлият нилъеца хал гьабичӀеб махалъ, по блату, по крышу нилъги хӀалтӀизе лъугьиндал, нилъер общество лъугьула къуйдаса къуйде нахъейине, къуйдаса къуйде нахъейинах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бетӀерлъиялъеги агьлу буго. Гьеб абураб бу Абу Айюбил Ансарияс Марван бин ХӀакамида, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде вачӀидал жиндир рукъу рещтӀарав, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъун хадув, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хабаде тӀадеги къулун къвалги бан вукӀулаго. ТӀаде вачӀула цинги Марван бин ХӀакам, гъос абула: «Я гьаза, ле, чийила», гъов лъачӀого Абу Айюб Ансари вукӀи, радияллагьу гӀангьу, гьаб дуца гьабулеб жо дуда лъалищин абун. Гъос абула цинги лъалила. Жинда рагӀанила Бичасул авараг жинца абулевлъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж гьаб диналда тӀад гӀудугейила, гьалъие агьлуялъ бетӀерлъи гьабураб заманиялъ нуж гӀудейила, агьлу гурел чагӀазухъе ккедалин абун. Жиб-жиб жоялъе агьлу букӀула, нилъецаги агьлу цӀунизе ккол, агьлият. Аллагьасго вижарав чи вукӀула, цӀул букӀула, цо букӀула муцӀби гьаризе, цо цӀул букӀула цинги берцинал узорал гьаризе, цо цӀул букӀула цинги полалъе, цо цӀул букӀула цинги потолокалъе, нилъеца цинги гъолъул халги гьабичӀого, муцӀби гьарулел гӀодов кьабун, гӀодов кьабулелъ муцӀби гьарун гьаризе бевли? Бевларелъидал, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо ва нилъеда лъазе кколедасан ккола. Ал-Имаму Гъазалияс щиб хъвадулеб бугеб ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункаралдасан? Ай, ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар. Ай, нилъеца халкъалъухъе дин щвезабунгутӀиги ва нилъеца халкъалъе жо баян гьабунгутӀиги Гьединанго квешалдасан чи нахъчӀвангутӀиги, лъикӀалдалъун малъунгутӀиги. ИхӀяалъул ункъабилеб томалда хъвалеб ккола: «إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر», лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдасан гӀадамал берцинаб куцалъ нахъчӀвайги, «هو القطب الأعظم في الدين», гьеб кколила диналъулъ бугеб осго, ай основа, кьучӀго, «وهو المهم الذي ابتعث الله له النبيين أجمعين», гьеб бугила Аллагьас кинаниги анбиял-русулал жиндалъун, цинги гьезул миссиялъунги, ай гьезул роль Аллагьас ракьалде ритӀиялъе гьабуралъунги. «ولو طوي بساطه», ай гьеб иш къан букӀараб анани, «وأهمل علمه», ай гьелъул лъайги бичча-бихъан те гьабун букӀараб анани, ва гьелъул гӀамалги, нубувват хвелаанила ракьалдасан. Гьединанго «واضمحلت الديانة», динги ракьалдаса тӀайиланил. Жакъа нилъер щиб къуйдаса къуйде дин чучлъулев вугеше, нилъер гъол диниял цинги гайкаби къалел гьечӀулъиялъ. Ас досде тӀамун тун, дос гъосде тӀамун тун, кинасего берцинав вукӀизе къварагӀун, ал-Имаму ШагӀранис хъвавухъе Танбигьул Мухтариналда, ахир заманиялъила гӀадамаз лъикӀавлъун рикӀкӀилила чи, цӀакъавлъун рикӀкӀилила чи, лъикӀалдалъун амруги гьабуларо, квешалдалъун нагьюги гьабуларо. Гъо лъикӀав вукӀинарищха? Рокъор лъималазегицин эбел йикьула ягъуларе, эмен вукьуларо вагъулев вукӀиналъ гури, гьеб гужу гӀадамазеги. Амма чӀехӀел гӀарамаха, балугълъарамаха лъималазда лъала, цинги вагъулев эменищ лъикӀав вукӀарав, ягъуларе эбелищ лъикӀав вукӀарав гури вуге, бокьаразда лъала гьеб. Хадубги ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу: «وعمت الفترة», гьеб жиб тананила тун букӀараванани, халкъалда гьоркьоб фатратги гӀамлъиланил, ай кӀиго авараг цинги вахъизегӀан гьоркьоб бугеб заман гӀадамазул динияб рахъалъ гӀадамал загӀиплъарал. «وفشت الضلالة», халкъалда гьоркьоб къусиги тӀибитӀизе букӀанила, жакъа нилъеда гьоркьоб тӀибитӀун бугеб гӀадинан. Гьаб жо гьабуларо нилъеца берцинаб куцалъ, цинги гӀагарасе, цугидасе киб нилъеца гьоб гьабулеб. «وشاعت الجهالة», халкъалда гьоркьоб жагьиллъиги тӀибитӀизе букӀанила. «واستشرى الفساد», фасадлъиги тӀибитӀизе букӀана. «واتسع الخرق», ай халкъалда гьоркьоб къутӀелабиги гӀатӀилъизе букӀана. «وخربت البلاد», шагьрабиги чӀунтизе рукӀана. «وهلك العباد», лагъзалги гьалаклъизе рукӀана. «ولم يشعر بالهلاك إلا يوم التناد», къиямасеб къуялъ махӀшаралде рахъун гурони гьезеб гьалаклъиги лъазе букӀичӀила, дуниялалъул рукъ гӀатӀилъуда кефалда вукӀун, рас рухӀ бахъун, лахӀдуялъугилъун эхет гьарамаха ватун гъосда чӀувуго гьесуллъун гуриха. Хадуб щиб хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс: «وقد كان الذي خفنا», 1000 сона цебего абулеб бу, гьеб нилъ жиндасан хӀинкъараб жо лъугьун бугила. 1000 соналъ хадуб нилъер замания щиб букӀинареб? Цинги: «وقد كان الذي خفنا أن يكون فإنا لله وإنا إليه راجعون». Чи хварамаха абулеб рагӀи: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Жакъа къо ал-Имаму Гъазалияс абулелдасан чанго аза-азар нуха кьаралъараб буго. Чанго аза-азар нух. Нуеца халабе, нилъее Аллагьас кьун бугеб гӀатӀилъи, я нилъеца гьеб, я диналъе бусулеб гьечӀо гьелдасан пайда. Диналъе гьаб бусуларо диналъе пайда. Я дуниялалъе нилъеца гьелдасан пайда бусуларо. Нуеца халабе, хӀакъикъаталда бусурбаналго гурел гӀадамаз дуниялалдасан бусулеб пайдаги, нилъеца жакъа дозаса цӀикӀкӀун кьураб, нилъеца щиб гьелдасан дуниялалъе бусулеб бугеб пайдаги. Жакъа жив вуго минаялда цебе чирахъ кьурун бажаруларев чияс къасе канлъи букӀизе, гьев чияс дуниялалдасан щиб пайда бусулеб? Бусулебила? ГӀарац букӀулаха, амма пайда бусули? Я, бусулар. ГӀарац букӀула, амма пайда бусулар. Гьел дуниялалдасан пайда бусизе кканани, чиясул гӀакълу къварагӀула. ГӀакълуги чиясе щоларо дин гьечӀунани. ГӀакълу ккола нур, тариф гӀакълуялъе бугеб, гьеб нур Аллагьас кьунгуни чиясе щолеб жо гуро бугеб. БукӀине бегьула гъариза, масалан, цо хӀайваналъ лъалеб гӀадина жиндие цо пайда бугеб бакӀалде ине, хӀайванияб гъариза цо жо буго, тӀабигӀат хӀайванияб, амма илагьияб нур цоги иш буго. Жакъа нилъ руго хӀайванияб гъаризаялда, катидаги лъала мух-мух бугеб бакӀ, нилъедаги лъала цӀикӀкӀун жо щулеб бакӀ. Амма инсанасул гӀадинасеб гӀакълу катил букӀули? БукӀулар. Гъодинаб камилаб гӀакълу щвезе кканани, чиясул Аллагьасдехун бухьен букӀине ккола. Жакъасеб къуялъ ругел унтабасан ккола дугӀатазул, халкъ исламалде ахӀулел чагӀазул. Мадраса лъугӀидал витӀула студент цо пуланаб бакӀалде дибирлъи гьабизе яги дагӀват гьабизе. ТӀуцебесеб гъос гали тӀамулев жо ккола щиб гьабизе? Масжид базе. Гьанже гъосда абунани, ле гьудул, дуца машгит бачӀого дагӀват щай гьабулареб абун, гъос абизабу аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Мадинаялде щведал масжид бачӀищхайинаб. Гьанже гъов факъирасда тӀуцебесеб серия бихьун гьечӀо, кӀиабилеб серия гурун, ас тӀуцебесеб серия цӀалун гьечӀеблъидал. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Мадинаялде вачӀизегӀан Маккаялда чан сон бараб? 13 сон бачӀи, Мадинаялда чан сон бараб? Мадинаялда бана 10 сон, бищунго захӀматаб гӀумру аварагасул киб араб дагӀват гьабулаго? Маккаялда. Маккаялда 13 соналъ жинца фундаментги лъун, гӀадамазе бичӀчӀиги лъайги кьун, дозул ракӀал щулаги гьарун, жинда цере къулденлъун дол букьараб къуялъ чӀулеллъун долги гьарун, Аллагьасе таваккалги сундулго рахъалъ, гьебмахалъ гурищ аварагас гъо гамачӀ лъура гурил. Жакъа мисалалъе босани, дагӀи, халкъ исламалде ахӀулев цӀаларав чиясул минусалдасан ккола, букьараб бакӀалде щведал стройкалдалъун машгъул. Дун вачӀана Хасавюрталъ. Дун лъугьулев жакъа гьани гьаб базе, дова базе. Щивав Хасавюрталда ругел гӀадамазухъ гӀарац гьечӀого вукӀуни? Яги дун азаса бищунго лъалев вукӀуни? Яги мадрасала дие трудалъул дарсал кьуй вукӀуни? Щиб абун? Дица дида тӀадаб гьабе. Нижеца нижеда тӀадаб гьабураб махалъ, цогидаб гьабизеги Аллагьас чи кьела. Гури вугеб? ТӀадаб гьабе. Дида тӀадаб гьабе, Аллагьас цогидалъе чи кьела. Гурищха? Жакъа ниж, нижерго хӀалтӀиги лъун цогида гьабизе лъугьелъул магӀна ккола, цинги хирургический отделениялъ жаниб, цинги операция гьабулеб операционный рукъу жанив хирург, операцияги тун, кутакалдасан кӀвар бугев, шпаклёвка бахизе лъугьиялда релълъун, кагӀим сурукъу букӀизе гьечӀеб. ЛечӀиле шпаклёвка бахизеха, яги абоял кквезе лъугьулев вугев рукъ бахӀат. АбичӀо щибгун наби. Рекъон букӀули? БукӀулар. ЖамагӀаталъ ккабула гӀемер хӀалтӀи абунила халав дибир вачӀараласа машгит банил. Ал жамагӀаталъ кверал ракъван вукӀуни гъабазех. Цевего чияс дагӀват гьабе, дагӀват гьабураб маха вачӀина цуяв ресалда, валла, дие хадин цогидав вачӀина, валла, лъикӀаб хӀалтӀи буха дидин валла, дуца вабе, дуца вабе, дуца вабе, дарсал кьулев гъоги вукӀа. ЛъикӀичӀи? Я, дагӀват гьабулев гъоги вукӀа. Жакъа бугеб минус буго гӀемерисел дугӀатал стройкаялда машгъул. Киве щваниги бале биххуле, бале биххуле, бале биххуле, бале биххуле. Гьеле гури гьал хӀарчкӀатӀал рара риххара, гьеле гури. Нилъеда лъазе ккола, имам Шамилил заманиялъ мадрасаби рукӀичӀо. Имам Шамилил заманиялъ цӀалулев чи цӀалулаан масжидалда жанив. Гьеб хъвадулев Тазкират абулеб тӀехьалда, цинги Жамалуддини Гъумукъиясул васас, цинги ГӀабдуррахӀманица хъвадулев бу. Кинила вачӀулаанила будун бугули как ахӀизе, какги бан гӀадамал индал, мутагӀилзабаз цинги чӀалабазе рухьарал бусаби гӀодор риччалаанила. Щиб далав цинги цо хьвагӀулев караватха. Цинги хадув руали как ахӀизе вачӀуланила будун бащаб сагӀаталъ цеве, рахъизаруланил мутагӀилзаби, чӀалабазде рухьуланила. Дагъистаналда гъос хъвадулев дов заманиялъ жив-жив анлъабилев чи букӀарав рикӀкӀун высшее образование бугев вукӀан. Гьадин рикӀкӀиз лъугьулев дун цо, кӀи, лъаб, ункъ, щу, анлъ высшее образование бугев, цо, кӀи, лъаб, ункъ, щу, анлъ высшее образование бугев. Жив-жив лъабабилев среднее образование бугев, жив-жив авалав начальное образование бугев. Жакъа нилъ абула цивилизация, технология, космос, цинги ракетаби, самолетал. Ругин нилъеда гьоркьоб гьеб образование? ГьабсагӀат хал гьабуни. Бугеби? ГьечӀо. ГьечӀо. Дол гьедин цӀаларал рукӀана дол. Нилъ гъаяталдаса руссизаризе бегьуларо дурянир. Нилъ гӀемерисеб материялъги, материялъул берцинлъиялъги гъаят целалдасан дурянир руссизаруйла. Гьеб мехалъги цинги доз хъванщинал тӀухьдул, чандал рухӀичӀел коммунистаз, чандал туричӀел, чандал къватӀирусун цинги харичичӀел, жакъа къуялъги Дагъистан буго рукописазул кьабун цӀун. Рукописазул кьабун цӀун. Гьебила лъай. Гурищха? Гьеб жоялда дица гӀелмуйин абух. Гьеб нилъее жакъа къуялъ къварагӀараб жух. Гьаниса цо кирпич рекъезабуна, дубаса цо кирпич рекъезабуна, гьаниса уровень лъуна, дубаса жанибе цӀана, гъубаса къватӀибе цӀана, кидайса гьанукӀ инал кирпич рекъезарул. Нилъго рекъезаре заман щун гьечӀиле? Я. Гьаб нилъеда гвад уровень лъулев чи ватулар. Больницаялегицин дунги цеве-цеве инеги уларо, цинги хъарщи гӀадин лъугьун гурони. Гъореги уларо. Гьедина жо данде кколаро, вацал. Гьел ахир заманиялъул гӀаламатасанин ккола Аллагьас буцӀцӀи хӀарщ цӀулалда гьоркьобиун лъугӀизаби. Гьеб цо, гьел дагӀи жив вукӀине бегьуларо, жиндир иш гуреб цогидал жалазе гьоркьове лъугьулев, яги политикалде гьоркьове лъугьан. ДагӀиясул иш гуро политика бугев. Политика бугев, хасго жакъа къуялъ бугев. ДагӀиясул иш буго халкъалъе дагӀват гьаби, халкъ исламалде ахӀи, бичӀчӀи кье, лъай кье, гъобги кьечӀого гъоб политикалде гьоркьове лъугьанани, гъосда данде гӀемер-гӀемерал захӀмалъалаби данчӀвала. Щегурелъа цин гӀадамазда жаниб бичӀчӀи лъезе ккола, гӀадамазда жаниб лъай лъезе ккола, гӀадамазе воспитание кьезе ккола. Воспитаниеги кьечӀого дуца кварги магъав жужува цӀазе лъугьунин абун, цуяв цӀала, кӀиго цӀала, тӀубара жамагӀат цӀан бажарули? Бажаруларелъидал? Бажарулар. Гьел гӀадамал жалго гьаризе ккола тарбия кьун, воспитание кьун, бичӀчӀи кьун, берцинаб куцалъ рачӀулелъ. Гьеб абуна, камилал гӀадамал цо данделъиялда, цо-цо молодой дибирзаби рахъидал, аб гьукъизе, доб гьукъизе, гъоб гьукъизе, Имаму Гъазалияс ИхӀялда бугеб къисаги бицун, дов сахӀабияс цӀолбу гъабу къутӀиялъул, гьукъугейила, жалго тейила гъол. Тарбия кьун гьарейила гъол, лъикӀаб рахъалде хӀалтӀизабулелъун, квешаб рахъалде хӀалтӀизабуларелъун, лъикӀаб бусулелъун, квешаб тулелъун. Гури бугеб? Гьеб мехалъ жодоца тулагъаб. ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ абураб киниги, авалалда гӀаракъи хӀарам гьабиялъул аят рещтӀун букӀаранани, Къурайшаз гьеб тезе букӀичӀин абун ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ. Гьел рукӀанила кутакаласем гӀаракъиялъулъ руцарал чи. Авалалда тезеги тун, иман щулалъизан хадуб Къуръаналъул аят рещтӀидал самгӀан ва тӀагӀатан абун гӀодобе тӀуна гъозо. Гурищха? СамгӀан ва тӀагӀатан. Цин халкъалъе бичӀчӀи кьезе ккеларищ? ВачӀула цо молодой имам, имам байбихьула пиночетаца чилиял гӀадинан кӀурун разе. ВачӀула цуяв, байбихьула кӀурун разе. Цинги вачӀула цояс кӀурун разе. Гьеб ккола гъов, цинги имамасул кругозор гьечӀолъиги, гӀелму рагӀалде щунгутӀиги бичӀчӀи гьечӀолъиги. Цинги гьелъ чӀехӀе-чӀехӀел дагӀват гьабурал чагӀазул дарсазухъ гӀенеккизе ккола, дунги гӀенеккула, жакъаги гӀенеккула, фавкъа зи кулли гӀилмин гӀалим абун буго, жив-жив лъалесдасаги тӀадехун лъалев вукӀунин абун, цо бакӀалда чӀун чиги вукӀизе бегьуларо, цо бакӀалда чӀун бугелъин, тӀаде чвахулелъинги гьечӀого доб цо къуялъ махӀ цулей гӀадат букӀула. Гурищ бугеб? Кидаго чи вукӀизе ккола обновить гьавулев. Компьютералъуб букӀула программа обновление, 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 херлъун бугилан букӀула дов ахӀделев компьютер гури, букӀулелъидал. Гьелъ нилъерги букӀизе ккола киналго обновлениеби. Цинги цо бакӀалда чӀун чиги вукӀизе бегьуларо. Гьединанго цинги цӀаларав чиясда рекъоларо мавлидал ахӀулевги вукӀизе. Гьевги цӀаларав чиясул вазифа иш гуро вугеб. Ще дица абулеб? Щегурелъидал цӀаларав чияс жиндирго хӀалтӀи гьабе. Мисалалъе бусани, цӀаличӀев чиясухъа бажарулеб жо гьабизе цӀаларав чи лъугьине бегьули? Суал буго нужее. Бегьулиле? Бегьуларо. ГьабсагӀат мисалалъе бусани, добго суалалде релълъар, гьаниб цо бакӀалда шуруф кьуризе, дица кьуричӀониги букӀарасда лъала. Жакъа масалалъе бусани, нижер хӀадурулеб дарсги тун, цогидабги тун, дун лъугьана шуруфал кьуризе, дарсги хӀадуричӀого векерун вачӀана цинги нужее дарс бицизе. Цо районалда имамас букӀун бу цинги вагӀза гьабулеб. Цо дагьал муцӀа цебе. Ми, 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 ми илан давге махалъ аскӀовге, цо херес ав ми, ми букӀинаран гури, эбги хӀадурун ани вачӀун вукӀаранилан гури вуге. Я, ми, ми букӀинаран гури, саламат район имамасдахъ. Ми, ми букӀинароан гури. Гьа, дун, дувани теризе терно чӀулуго, гьани шуруфал кьурун дува цӀакъавасги гьавун, нужее ми, ми бачизеха. Гьабила дир шурупал. Гьаб ккола дица абиз ккола хӀалтӀи. Гьелъ нилъер къвараму жив-жив чиясда жинди-жиндир хӀалтӀи лъаз. Жинди-жиндир хӀалтӀи лъаз. Рукъуб эбелалъул букӀула хӀалтӀи, ясалъул букӀула хӀалтӀи, васасул букӀула хӀалтӀи, иссул букӀула хӀалтӀи, иссул хӀалтӀи абизе яс лъугьулев вуго, ясалъул хӀалтӀи абизе вас лъугьулев вуго, яги иссул хӀалтӀи абизе эбел лъугьулев вуго, гъоб рукъалъул низам битӀули? БитӀули я битӀулариле? Лъалареб жо бугев нужени? ГьечӀо. Гьабеха. Нижеда тӀадав малъизе, нецавги гьабизе, нужеги цинги лъай кьезе. Гьединго цӀаларав чиясул хӀалтӀидасан кколаро турфирмабазда хӀалтӀи. Гьеб гӀараб улкабаз гьабеде, хасго чӀахӀиял гӀалимзаби гьедин-гьединаб бакӀалда хӀалтӀи гьеб ккола ругьуб. Ругьубха. Турфирмаби руго, дурусу шифагьиятги, мабдол къираатги цӀалун, шлён-клён абун гӀамияб бухулев чияс нухда бачулев жо бугури. Бугия гьечӀиле? Бугелъидал. ГӀалимчияс вазифа щиб буги? ГӀалимчияс вазифа буго хӀеж букӀа, букӀара букӀа, цогида букӀа, гӀалимчияс вазифа буго, гьада хӀежалда ругещинал суалал, кколещинал проблемный вопросал жиб-жиб къафилалда гьоркьовеги вилълъун ричидал. Хасго жиб-жиб лъагӀалица хӀежалда ули гӀалимзабаз. Гьеб буго гъозул вазифа иш. Амма гьанирахун паспорт рикӀкӀунги, дубехун цогида гьабиги, убехун цогида гьабиги, гьеб гӀалимчияс вазифа гуруги. Дуниялалъул рукъу цониги гӀалимчи гьечӀо гьедин хӀалтӀулевги. Цониги гьечӀо. Гьебги гӀалимчияс иш гуруги. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар, гъолда релълъарал цоги-цогидалги руго гӀеме-гӀемерал жал, жакъасеб къуялъ нилъеца жинда тӀаде кколелде кӀварги кьечӀого, кколарелде тӀаде кӀвар кьулев. Гьебмаха байбихьула халкъалда гьоркьоб чӀахӀ бижизе, байбихьула молодёжь цинги мекъиял идеологиябазде ине, байбихьула цинги цоцае тушманлъи гьаризе, цинги жиб-жиб машгиталъ кье баян. Ниж Хасавюрталде рачӀараб къоялдаса нахъ нецц имамзабазда абуна, городалда ругел, районалда ругел, анкьежан цо-цо дарс кьейилан. Дида гьезде анкьежан цо-цо дарс кьезабун бажаричӀо. Дида бажаричӀо. Цо дарс щиб букӀулев чияс анкьежан? Цо дарс щиб гьари букӀулев? Хасго гӀолохъанчиги вугони, букьухъе чорхода жанги вугони, рухӀги вугони. 10 нух абизе ккаравги вуго саламатав чиясда. Дун лъимерищ жиб-жиб нухалъ, хъизанги лъималги ругев чиясда, ле, кьунищ дуца, ле, кьулев вугищ дуца, ле, мун анищ дуве, тӀуа хӀалтӀищ дир гьечӀеб. Я. Жугу чияс яхӀ букӀиз ккелариле? Щуго-анкьго соналъ мадрасалда кванан вуго, вакъфу кванан вуго исламалъул, Аллагьасда цеве хетизегӀан чияс ккеларичи? Ккелия ккелариле? Валлагь, ккелаха. Гьаниб доб хӀебтӀаниги, асда нахъ вахчун, досда нахъ вахчун, гъосда нахъ вахчун, къиямасеб къоялъ лъида нахъ рахчил? Рахчизе бакӀ букӀули дуба? Кидавцин букӀулар? Рахчиба кидавцин букӀулар? Ва Гелбахъалда вуго МухӀаммадилаги абун учитель русский языкалъ. Дол санабазго абулан, 40 соналъ хьваданила гьев чи Бавтугъаялдаса, риидалла хасало батӀалъи гьечӀого дарс кьезе Бавтугъаялдаса хъизангун цадахъ Гелбахъал. 40 соналъ. Пешкомх. Балай гъов чияс баччулев вугев захӀмалъи, цохӀо грамматикаялъе, Къиямасеб къоялъ гъодинав учитель вачиларищ, дун вукӀа, цугидав вукӀа, чанги цӀаларазе мисалалъе, мунищ дов Аллагьасулъ фаналъарав? Мунищ дов Аллагьасе гӀоло хвезенин керен бухулев вукӀарав? Мунищ дов авараг вукьунин дагӀба балев вукӀарав? Иди сюда-ин абилари? Абизе чӀиле? Бугеллъидал абизе. НечечӀищ мун гьадинав чиги цевелин абизе буго. Бугеллъидал абизеха. ЗинкӀанкьа жан цо дарсги кьезе кӀоларого букӀунги хӀалалъ. Эл дир гьаривиц ургъунго бицулеб жоги ва гьари буго. Гьанир авал машгитахъ ругел, дура гьанир ругел, цӀаларазда, цӀалулел рукӀаразда цо дарс гьаги кье бегьулеблъун батанани. Гурищха? ТӀагъурищха нужее бахъила гьанже? Гурива? ТӀагъурищ бахъила? Данхун вукӀиз бевлиле? Я. Живго чиясда яхӀ букӀиз ккола. Нецц абулеб хӀалтӀи гьечӀо. Я муфтиясе гӀоло, я цо фуланав вали шайхасе гӀоло, я фуланасе гӀоло. Нецц абулеб хӀалтӀи нижеего гӀоло гьабулеб къиямасеб къоялъ. Лъидасаго дун хӀажат вукӀизу лъикӀаб гӀамалалде. ВукӀизуго лъида? Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо. Аллагьасе гӀоло гьабулеб батани гьабеха, бугелъида рагьун руго. Кье, бичӀчӀи кье гӀадамазе. Руго гьабулел имамзабигих, амма килщаз рикӀкӀиз. Цо кӀийлъабго. Килщаз рикӀкӀиз. ГьедигӀан хун чи рукӀизе бегьулар. Гьелъ гӀадамаздаги гъов лъала. Дов чияс абухъе цо лъикӀав чиясда, нижил амудас, мы невежда, жагьили, но не дураки илан, гурищха? Но не дураки. Гьелъ гӀадамазул сикъат бужилъи дагӀиясдасан хвезе тез бевларо, дагӀи халкъ исламалде ахӀулев чиясдасан сикъат бужилъи хве буго, диналдаса бужилъи хве. Диналдаса бужилъи хве, гьебмаха гъов чи ккула гӀадамал диналдаса лъутиялъе сабаблъун. Лъутиялъе сабаблъун. Гьебги ву нижер гьари. ИсмагӀил ЧӀухъи абун чи вукӀарав чӀехӀиял камилал гӀадамасан. Досулу 100 суна цебего абурал рагӀаби. Лъалареб гьикъизе жагьилги чӀухӀун. Гьикъараб бицине гӀалимги ханлъун. ГӀадада хун улеб халкъ бихьун буго, вере, вурчӀи гьабе, гьудул дуе гуйнаб. ЦӀакъа рагӀаб гьечӀиле? Гьеб бу жакъа къуялъги бугеб унти, жив-жив чияс жинди-жиндие чӀаго лъабизе ккола, вац. Къиямасеб къуялъ дида цӀехезе ву дир агьлуялдасан. Бищун кӀудияб мунагь кколила хъизан агьлуги жагьилго тун махӀшаралде тӀаде чи вахъ. Щиб дой гӀоларого букӀараб жо илан цӀехезе ву нижеда. Щиб гӀоларого букӀараб жо. Валлагь, гьаб букӀичӀо, доб букӀичӀо абунани, дол умуму рихьизаризе руго, дол цӀалулел рукӀараб куцги бихьизабизе бу, дозул букӀичӀеб ресги бихьизабизе бу, дозул букӀичӀеб шакъиги бихьизабизе бу, дозул букӀичӀеб ручка-къаланги бихьизабизе бу, нилъер цинги айпадалги рихьизаризе руго, планшеталги рихьизаризе руго, фуланалги, фуланалги, фуланалги рихьизаризе руго, гьебмаха бетӀер бухизе бу, аб гонгваращеха чӀубугу бугебилан, гьечӀи бухизе? Я. Бухизе бугелъидалха. Гьел цодаб чӀаголъи букӀине ккола, цинги кӀали бур табаргӀичинабун регун рукӀунги жо данде кколаро. Гьел дагӀиясе халкъ исламалде ахӀулев чиясе къварагӀараб ккола гӀелму цӀуниги. ГӀелму гьечӀо тряпка гӀадин гьесие жо букӀа-букӀаралъув бахъулев. ГӀелмуха. Жакъа нижеца гьаб нижехъ бугеб гӀелмуялъул къимат гьабичӀунани, гурищ, къимат гьабичӀунани. Нижехъ бугеб гӀелмуялъул. Нижерги къимат гьабилищ? Гьабизе гьечӀеблъидал. Нижерги къимат гьабизе гьечӀо. ЦохӀо гӀелмуялъги жугӀей гьабуларо, истикъаматги букӀине ккола, кӀванагӀан чи вукӀизе ккола хӀаракат бахъулевлъун витӀун чӀез. Гьаб нилъер заман буго гьурал гӀемераб заманги шагьватазул, лаззатазул, гьури пулемаха чи вукӀула, жив нух ккун ине, амма гьуруца дуве гьанивехун кьуркьудизавулев вугониги. КагӀан кин вукӀаниги чи вукӀине ккола жинца битӀараб нухдасан и тӀалаб гьабулевлъун, гӀелмуялда рекъараб куцалъ бажарухъе истикъама витӀун чӀеги жинца тӀалаб гьабулевлъун, гьединго ихласги букӀине ккола, ракӀбацӀцӀалъиги букӀине ккола. Исламияб дин жиб гьечӀо хӀакъикъаталда, чорхол шагьват-лаззат бугони гьабулеб, гьечӀони гьабуларе, гьалъие долъие цинги хӀалтӀизабулеб жо букӀарани, ал-Имаму ШафигӀиясе щиб букӀараб, ал-Имамул Бухариясе щиб букӀараб, ал-Имаму АхӀмадие щиб букӀараб, дуниялалъул лаззат кепго гьезда бихьичӀин цинги абизе бегьил. Щибго гьезда бихьичӀинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго жинца халкъалдехун хӀалтӀи гьабизе ккола, Къуръан-хӀадис, имамзабазул каламалъул манхӀажалдалъунги гьабизе ккола. Мисалалъе босани, чанги жо букӀине бегьула дида щетӀаца унгуйлан ккезабураб. Унгуйлан ккезабураб. Мисалалъе босани, Дамаскалда рукӀана чанго батӀиял гӀалимзаби. Цо-цо гӀалимзаби рукӀана къуйда жаниб лъабго ретӀел хисулел: чин галстук, чин кепка, чин жуба, чин халгӀат, чин чалма. Нужеда лъалеб ккола, МухӀаммад Рамадан БутӀиясул дие бокьараб жо буго, гьитӀинаб къуялъ досул сураталъухъги балагьидал, хулеб маха букӀараб сураталъухъги балагьидал, цо ретӀел, цо форма буго досул. Чи вукӀине бегьуларо къалъизегӀан жив либерал, къалъудаса хадув коммунист, маркӀачӀудаса хадув цинги динияв чи, бугулидаса хадув цо фулану азарго батӀев жуба гъубарахъе щив кине лъаларев, цинги цӀар лъезе лъалареб куцалъ. Цо чиясул жиндирго манхӀажги, жиндирго формаги, тухтерзабазул букӀула, медиказул, инженеразул букӀула, цинги шахтаялда хӀалтӀулел гӀадамазул букӀула, гурищха? Гъо букӀула. А нилъеда ккола цо-цоязда гьадинан, галстукги жуги бан вугунани, машалла, цинги хехго принимать гьавулевин аб. БитӀараб буго, ще гъодинан бугеб? Суал кьезе бегьула дие. Щегурелъидал, нилъеца научный, гӀелмиял, жакъасеб къуялъ кинабниги, цинги Аллагьас нилъее кьурал асбабалги хӀалтӀизарун, гъвари-гъваридал дуниявиялги диниялги экспериментал гъол гӀадамазе бицичӀеб заманиялъ, гъол гӀадамазул представление буго, 17-абилеб соналъ кинавниги сагъавщинав гӀалимчиги чӀван, цо-цо хутӀарал рекъал-гӀинкъал, цо-цо лъикӀалги гьоркьоб цинги чӀвачӀого хутӀарал дагьал гъолги гъозухъ балагьун къиматги кьун, цо-цо гӀадамазул представление буго динияв чи щивго лъаларев вукӀулев хӀисабал. ЦохӀо къулгьуги, хварав чи вукъиги, талкъинги гурони. Нуца хал гьабе, Дагъистаналда рукӀарал, 17-абилеб соналдаса цере рукӀарал гӀалимзаби русараб заманиялъ цониги предмет бугищ Дагъистаналда гьез чӀамураб гуреб? Астрономия босани, жакъа Кудалиса ХӀасанидегӀан астрономия лъалев чи жакъа Дагъистаналда щив вугев светский кругалъ? Щив вугев? Вахъа хаде. Лъица кьезе буго диех? Медицина босанани, медицинаялъулги чанго чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби рукӀарал руго. Гьевила Къебед-хӀажиясул эмен, имам Шамилил замания жив вукӀарав, чанги дома лъукъарал Шамилил муридзаби, къуддиса сирругьу, сагъ гьарулев вукӀарав. Гьединго Сайфулла Къади, къуддиса сирругьу, гьединго СалтӀаса Жамалуддинин абун, цоги-цоги бергьа-бергьарал медикал жакъа рахъа. Руго нилъеца аптекалдаса росулел фальшивый дарабиги руха, цуял цо хвезамун, цуял цо хвезамун хвезарулелги руго. Вахъаде, единственный жакъа цебе туркӀараб жо буго медицинаялъул цохӀо бетӀерги рагьун, цинги уколги гьабун, обезболивающий наркозги кьун, цогидал жал гурони, букӀине кколеб хӀакъикъаталда полноценный куцалъ медицина дозухъ гӀадинасеб нилъехъ гьечӀин абуниги мекъса ккелар. Бусе букӀараб инженерлъи бусе, нуж балай умумуз русаби кин ран ругищел абун. БукӀараб магӀарул русу бусанани, КӀикӀуни русу бусила. КӀикӀуни русулъ, Басрияб русулъ, цементалъул къандалъул тӀадги лъунани, гъуркь русулъги лъунани, тӀад русулъ цементалъул къандалъуя лъабго сумала щибго лъугьинчӀого, лъагӀалида жанив гъуркь гъоб цементалъул къандалъул къвакӀулеб заманаялъ. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, кин балебан, больница балеб бугунани гъос, гъоб шагьаралда, букӀараб шагьаралда ункъабго рахъалда свежий гьан лъулаанил, свежий гьан. Балагьулаанила кинаб рахъалда гъоб хехго бакъвалеб буго гьан, бакъвалеб рахъалда больницаги балаанила. Нилъер гъоб бакъвалеб рахъги уматул зуду бусун, цинги бакъвалареб рахъалда мусоралда аскӀов гъоги базе ккола гури бугеб. Гьеб жакъасеб къуялъ, гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, нилъеца диния формаялда жо баян гьабурма, хагалел руго чанго чи, ва динияздагищ гъовщинаб жо лъалеб? Ва динияздагищ лъалебха, щиб эбела жагьилаллъунищ гьарун ругел? Ругила, гьечӀеблъидал. Динияздагищ лъалеб. История бусанани, гъозие цинги Наполеонил бицилеб. Дов Наполеон вукӀанила аскаралда цеве чӀун, цинги гъоси ахӀул вукӀанила, ура, ура, илигамун французский мацӀалъ. Цинги гъосие хал цин кверал рурхулел. ГӀадин гӀодове къулун гъовги вукӀун вуго. АскӀов вугев цинги хъулухъчияс аму, дуца гъозие жавабго кьулев гьечӀогурилан аму. Гъос аму, жив ккун вачун улев вугониги, гьалго жо гьаризе вугин гъозин аму. Гурищха? Жив ккун вачун. Наполеон лъида гьаде тӀамурав? Машина, гильотина бахъарал дол халкъалда зулму абурал чагӀазе тӀаде тӀамичӀищ Наполеон? Гурищ? من ظلم ظلم. Аз гьабуна, дозда тӀамун, дов гьабуна, азда тӀамун, гьадинаб базар. Гьедин жо букӀула дуниялалъул рокъоб. Гьелъ нилъ цо гӀемер дашивазе бегьуларо, цӀакъ цӀодорго рукӀизе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ бугеб дугӀатазул мукъсанлъи щибин абунани, гьеб кколеб бу шаргӀияб пикруялдасан цин-цин рикӀкӀалъулев. ДагӀват гьабулевулеги амун шаргӀалдаса ун ватулев. ШаргӀалдасаги ун, нилъеда жо битӀизабун бажарулар. ХӀалекъезаби щиб жуго? ХӀалекъезаби буго шаргӀалъул кругалда жанив мун крутить гьавулев вукӀин, кругала жанив. Амма кругалдаса къватӀивегун крутить гьавунин ав мун алжаналъуве кколеви? Я, кколар. ШаргӀалъул гуридаса къватӀивеги вахъун мун алжаналъуве кколар. Гьеб кколар. Ал-Имаму Гъазали цӀакъа мисал бачулеб буго, цӀунцӀрадул мисал, цо цӀадул гурида жаниб цӀунцӀра лъунанила, доб цӀунцӀра бакьулъ чӀулила, доб истикъама бакьулъ. Гурищ? ЦӀунцӀра дагьани нилъедаги букӀине ккела гӀакълу ккеларила, бакьулъ чӀул чияр рахъали уларила доб, бакьулъ чӀулила, дола лъалила бакьулъ бакӀ букӀи центр. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. КӀиабилебги такъсирул лугъат. Лугъаталъул рахъалъ мукъсанлъи. А дагӀи жив вукӀине ккола, жиги-жуги гӀурус букӀа, английский букӀа, французский букӀа, киналго мацӀал лъалелъун, гъодин нилъеца гьезиги гьабизе ккола гъо поколение. Ниж цӀалулеб маха нижее кинабго щвечӀо, балъго цӀали, дуба цӀали, гъуба цӀали, гьаб цӀали, доб цӀали, гьеб куцалъ гьечӀеб тӀехь, нужахъа гӀун бачӀунел молодёжь, шикарный мадрасабахъ жанир ругел, щибгоцин жодое, щибгоцин мукъсанлъи гьечӀел, тӀухьдул ругел букьанагӀан, кинабго условия бугеб букьанагӀан, жакъа подвалахъ цӀалулел рукӀараса къун рукӀизе бегьулиле? Подвалахъ цӀалулан тасрифин абулеб тӀехь, моцӀ. Гурищха? МоцӀ, кӀиго моцӀ. Гьанже мутагӀилзабазул гӀемерисезул гъолъ кӀи-кӀи лъагӀел балеб буго. Гьедин жо бевли? Бевлар. Чи вуго тамахлъанан хӀалихьалъулев чих. Гъоб ккола нигӀматалъе шукру гьабунгутӀи. Гьединго мангьаж. Мангьаж букӀизе ккола гъов чиясул, программа букӀизе ккола гъосул бацӀцӀадаб исламалъул, нилъеца тӀаде жубазе тӀаса жубахъе жо гьечӀо диналъул тун. Гъолда сверухъ дуца гъов гьабе разиватса. Доб мугьида тӀад гъветӀ бижулеб гӀадинан гурищха? БатӀа-батӀиял гӀаркьелабазул. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, масдаралъулъ кӀарчанлъиги бегьуларелъи, дагӀиясул жинца накълу бусулел бакӀал рукӀизе кколелъиги. Букьараб тӀехьалъул, пуланаб тӀехь, фулана, фулана, фулан, накълу букӀине ккола, дун ижтигьадалъ имам гурелъидал вугев, яги мужтагьидул фатва гуро вугев. Гьеб махалъ букӀине ккола щиб жо? Накълу букӀизе ккола. Накълу гьечӀеб калам буго далил. Цо чияс, ава, гьанже дуца икӀан, доцазегӀан далил. Нец абуларо Къуръан хӀадисинав, нец абула тӀарикъаталъул масъала бугони тӀарикъаталъул имамзаби, шаригӀаталъул масъала бугони шаригӀаталъул имамзабазул тӀухьдул, гӀакъидаялъул бугунани гӀакъидаялъул имамзаби. Цинги гьеб абула неца, гьебила, далилго гьечӀеб, хӀужжаго гьечӀеб жо бегьуларо, ще, дунго дидаса кӀалъазе ккан дун щив лъалев чи вуго? Яги нуж кӀалъазе ккан нужелъ цинги вуги, гьеб макъамалъ васе хедарав чи гьечӀелъидал. ХӀужжа букӀизе ккола. Нилъеца абуларо Къуръан хӀадисин абун, гьеб Къуръан хӀадисде агьлуялъе, хусусан Нажмуддиница хъвавхъе, Замир ГӀалихъе, хӀадис хӀадисин ругел замане, دع الحديث لأهلها ولرجالها, дуца хӀадис лъе гьелъул агьлуялъеги, гьелъул гӀадамазеги, فإنها أرض الأسد لا للعنز, гьеб бугила гъалбацӀал цӀикъазул ракь, цӀаназул ракь гурин абун. Агьлуялъе. Амма имамзабазул калам букӀизе ккола, фатва бусулеб куц букӀизе ккола. Тасаввуфалъ хурхарун тасаввуфалъ имамзаби ру, гӀакъидаялъ хурхарун гӀакъидаялъ имамзаби ру, кисагоги бусичӀого, нилъго гаргадун данде кколаро. Ккелищха? Я. Нилъ имамзаби гурелъидал ругелха. Гьелъ нилъеца гьанив толев, иншалла, хадубехун хутӀараб цӀализе. والحمد لله رب العالمين.